Lamkoiba Kayana leptana lakliba lamdam asigi miyamna Puwari gi thodok wathok kayagi asengba history khangba mathau tai haina Manipur gi Governor Ganesan haikhrei wafam asi Manipur lenga ki Department of Tourism gi makhada Manipur Tourism Forum amadi Second World War Imphal Campaign Foundation apuna khusamna sinduna Besumbo District ki manung chanba maibam lot paching dang asi pangthokiba Imphal Peace Museum semgat kiba ahumlak suba kumon thoramda atoiba mitunglen oikiba Manipur gi Governor Ganesan haikibane Mahang haiki aikoi kuding history khangba mathau tai history ga sagonna na leiriba ching ama oibana tourist kya su lakli ani suba lanjau gi matamda Manipur miam so asuki matik waki maibam lot paching asi malem gi ani suba lanjau gi mafam oibana museum ama thamba maram chai haiki Thauramaduda Sasakawa Peace Foundation Japan gi president Atsushi Tsunami Embassy of Japan to India gi Deputy Chief of Mission amadi Charge Affairs Minister Kawazu Kunihiko Manipur lenga ki Tourism Department gi Commissioner PK Jhana athoiba mitunglen sing oina sarukya ke Thauramaduda Manipur gi Governor Ganesan luchingduna Imphal Peace Museum da leiriba ani suba lanjau da season naramba khuchu khulai yauna matamaduda Manipur da season naramba potlam sing Imphal Peace Museum gi Director Haubam Joy Rembana Governor amadi Japan da gi lakpa delegate singda amamamta oina masakta ki loina tungda Nippon Foundation puthokpa Nagaland amadi Manipur gi documentary film anisu Governor na release tauki